Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Salam Namo Buddhaya, Salam sejahtera untuk kita semua. Perkenalkan, nama saya Roy Aridi dengan NIM 2209511037. Saya dari Fakultas Kedokteran Hewan Universitas Udayana. Di sini saya akan mempresentasikan tugas kuliah dari mata kuliah Ilmu Penyakit, Bakteri dan Jamur. Di sini yang sering muncul di masyarakat. Ini saya mengambil Septicemia epizootica atau SE atau sering disebut dengan ngorok. Adapun latar belakang dari penyakit SE atau ngorok adalah salah satu penyakit hewan yang menular strategis pada ruminansia besar yang ada di Indonesia. Di dunia, penyakit ini menular banyak menyebar di daerah Asia yang memiliki curah hujan yang tinggi, seperti Indonesia dan lain-lain. Di daerah endemik, diagnosis terhadap penyakit SE sering dilakukan dengan pengamatan secara klinis. Sesuai dengan namanya, pada hewan yang terinfeksi menunjukkan gejala ngorok atau mendengkur, diagnosis ini kemudian dipertegas dengan isolasi dan identifikasi bakteri. Pemeriksaan postmortem juga dapat menunjang diagnosis serta proses infeksi. Pada umumnya, wabah ini terjadi pada permulaan musim hujan. Nah, ini biasanya disebabkan karena tidak tervaksinnya ternak-ternak yang ternak-ternak di daerah itu. Misalnya yang keadaan tempat ternak yang jauh sehingga atau tempat yang ternak yang jauh atau terpelosok sehingga petugas-petugas vaksinator tidak dapat menjangkaunya. Nah, apa sih itu Septicemia epizootica itu? Nah, sini Septicemia epizootica itu adalah penyakit yang menular pada hewan yang disebabkan oleh bakteri Pasteurella multocida, yaitu serotip E6B, kemudian 6E dan 6B. Nah, Pasteurella multocida adalah bakteri yang bersifat gram negatif non-motil Coccobacillus yang sensitif terhadap penisilin. Dengan perwarnaan ginza atau methylene blue, kelihatan bahwa bakteri tersebut berbentuk kokoid bipolar. Penyakit bersifat zoonosis pada manusia. Pasteurella multocida pertama ditemukan pada tahun 1878, yang dimana itu bersamaan dengan ditemukannya infeksi Folklora pada unggas. Nah, orang yang pertama kali yang menemukan atau orang yang pertama kali yang mengisolasi bakteri tersebut yaitu Louis Pasteur. Nah, Louis Pasteur dapat kehormatan untuk diabadikan sebagai nama genus, yaitu Pasteurella. Nah, adapun gejala-gejala klinis yang dapat kita amati atau gejala-gejala klinis yang terjadi ketika terkena oleh penyakit SE akan menimbulkan gejala klinis pada hewan tersebut seperti kondisi tubuhnya itu lesu dan sangat lemah, kemudian suhu tubuh yang meningkat tidak normal sehingga mencapai di atas 41 derajat Celcius, diiring dengan tubuh gemetar, kemudian matanya itu sayup, terus berair. Nah, namun selaput lendir, mata hipermik sangat banyak.
kemudian anoreksia dan lemah biaya. Dan penyakit yang berjalan kronis, hewan menjadi kurus dan sering batuk, kemudian anoreksia atau nafsu makan terganggu, dan terus-menerus mengeluarkan air mata. Terus suhu badan normal tetapi terjadi mencret, tetap akan walaupun suhu badan normal, tidak normal akan terjadi mencret bercampur darah. Nah, pada bentuk busung, terjadi busung pada kepala, tenggorokan, terus leher bagian bawah, terus gelambir, dan kadang-kadang juga pada kaki muka. Terus derajat kematian bentuk ini dapat mencapai 90% dan berlangsung cepat, kisar 3 hari sampai 1 minggu. Kemudian sebelum mati hewan akan terlihat mengalami gangguan pernapasan, sesak napas atau dyspnea dan suara ngorok itu dengan gigi gemetar. Pada bentuk pektoral, tanda-tanda bronkovenomia akan lebih menonjol. Nah, mula-mula bentuk kering dan nyeri diikuti keluarnya ingus. Pernapasan cepat dan susah. Pada bentuk ini proses penyakit berlangsung lebih lama, sekitar 1 sampai 3 minggu. Nah, adapun studi kasus yang dapat kita lihat, dapat kita amati pertama yang di sini itu terjadi sapinya kurus, lemas dan lesu. Ini mukosanya banyak, dari mata, mulut, terus pernapasan. Di sini akan terjadi kronis. Ini terjadi busung pada gelambir. Oke. Terus, ada pencegahan yang dapat dilakukan. Pertama itu, adapun, sekarang kita sudah mengetahui gejala-gejala dari SSI. Sekarang kita akan memasuki pencegahannya. Pokoknya sih cara kita mencegahnya itu penyakit SSI ini itu, pertama itu penyakit SSI itu tentunya dapat dicegah yang pertama itu dengan penjagaan ketat antara suatu daerah dengan daerah yang lain. Apa sih yang dimaksud dengan penjagaan ketat terhadap pemasukan ternak? Dari daerah satu ke daerah yang daerah satu ke daerah yang satu itu, daerah satu yang ke daerah dua itu harus dijaga ketat. Populasi masuk atau keluar ternaknya itu dijaga ketat. Sehingga itu kan memfertilisasi pembawa penyakit baik yang dibawa dari luar, kemudian yang di dalam akan dibawa keluar gitu. Kemudian yang kedua, dilakukannya itu vaksinasi. Vaksinasi itu sangat penting untuk pencegahan terhadap penyakit. Ya, vaksinasi itu minimal 1 kali 1 tahun, 1 kali setahun. Dan di sini riset itu dapat risetkan dengan dosis 3 mili secara intramuskuler pada ternak. Itu vaksinasinya. Kemudian setelah lakukan divaksinasi, vaksinasinya pun dilakukan sebelum terjadinya penyakit di suatu daerah tersebut. Jadi kita sudah memvaksinasi ternak sebelum datangnya penyakit itu, mengantisipasi, namun juga pencegahan. Baik, selanjutnya adapun pengobatan yang dapat kita lakukan itu menggunakan antibiotika. Kenapa sih menggunakan antibiotika? Karena ini kan disebabkan oleh bakteri. Jadi ini dapat diobati dengan antibiotika. Antibiotika yang bisa dipakai yaitu antibiotika streptomycin, kemudian chloramphenicol, kemudian thermicin dan sejenisnya. Baru preparat sulfa juga cukup baik untuk digunakan. Preparat sulfanya untuk pencegahan dapat dilakukan dengan vaksinasi. Dari penyakit SSI tersebut saya dapat menyimpulkan bahwa dari gejala pengobatan pencegahan
saya dapat menyimpulkan bahwa SE merupakan penyakit yang menular disebabkan oleh penyakit Pasteurella multocida yang berbentuk Cucubacillus dengan ukuran yang sangat halus dan bersifat bipolar. Penyakit SE menyerang pada ternak sapi, kerbau, domba, babi dan kambing dan kuda. Pencegahan penyakit SE pada ternak dapat dilakukan dengan pemberian vaksinasi pada ternak secara teratur, kemudian pengawasan keluar masuknya ternak dari daerah yang sudah terjangkit penyakit ini. Selain itu, juga pencegahan penularan SE juga dapat dilakukan dengan melalui sanitasi. Nah, sanitasi kandang dan sanitasi kandang areanya tempat pemeliharaan ternak. Nah, baik. Mungkin sekian dari presentasi saya tentang penyakit SE tenggorok. Jika ada kesalahan kata, mohon dimaafkan. Sekian dari saya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, salam nama budaya, salam sejahtera untuk kita semua. Terima kasih.